Duwang minor de edad ang nabutod sa katubigan kan Barangay Kalalahan San Jose Camarines Sur hapon ka na kaaging Martes. Sarong concerned citizen ang nakahiling kan insidente na tulos man na naghagad akudir sa otoridad. Nakuha ang duwang biktima 50 kilometro ang rayo sa baybayon kung sa inahiling ang mga ini na nagkakawat. Haros kabagang oras man anong minagi antes ini narespondihan. Basado sa investigasyon, mga residente ka nasambit na lugar ang mga biktima na nagpaaram pa sa saindang mga magurang na makawat sa nasambit na baybayon. Alagad man tang nagkakawat, naanod ang tsinelas kan saro sa mga biktima na pilit pigko akan mga ini. Alagad sa kusog kan tubig, inanod sinda kaiba ang duwa pang kakawat na minor de edad. Inabutan sila ng itong malakas na alon. Yung persa ng malakas na alon, itinangay sila din sa palabas. Hindi nila kinaya yung... Kasi time na yun mga hapon, pa-high tide na po yan, papalakas yung alon. So, isa po yun sa tinitingnan natin na sitwasyon ng 13 a 19 anyos ang duwang nagadan, mantang duwang 10 anyos ang nakaligtas. Entero sindang pigdara sa ospital, alagad ang duwang biktima ang dai na sinuwerte pang mabuhay. advice po natin sa mga magulang, residente man doon o hindi, pupunta ng dagat, pakibantayan po yung mga anak nila. Magkaroon po tayo ng precautionary measures and awareness para maiwasan po yung mga ganitong insidente. Lalo na po din sa mga taga doon, na taga-tingnan po nila yung sitwasyon. Kung pwede, huwag na nilang payagan. Malanganin po, huwag na pong payagan yung mga bata. Sa presente, pigbibilaran na sa saindang residensya ang duwang biktima. Para sa mga Baratang Tatak Bicol, Jennifer Pulinar.